s'appelle un gâteau apéritif. D'accord? Ceci est un chien de première catégorie. Non love, né avant la loi. Viens. Tu viens? Allez, monte. Voilà ce gros chien méchant qui ne m'arrache même pas le visage au moment où je lui donne son petit gâteau. Maintenant, dites-moi que ce chien est méchant. Oh bébé toutou. Tu es contente, mon bébé? Oui.